Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au endang baka selama penatai aku ka merindang kita ka becherita kita ngena cherita ke endang sigi disedia ka aku ba channel tu. Nyadi ditu ka dua iti aja cherita asai aku iya ke bisi dipesilih ka aku. Tang taja pia aku arap ke kita teperindang ngena cherita ke bisi dikenatai ka aku ba channel tu. Nyadi sebedau aku ngenatai ke cherita ngagai kita, aku ka meri terima kasih laban tadi ne ingat ku meri terima kasih ngagai Sylvester iya ke udah meri super thank super thank ngagai aku dua kali iya meri ba cherita surang kemari iya sekali iya meri. RM6. Angkai enda puas ati ita diberi ita dibeli iya baru RM15 nyadi RM21 supporting beli uhh Sylvester. Nyadi terima kasih uhh Mister Sylvester ngagai nuan ke udah. Meri supporting ngagai aku arap ke nuan mujur dalam semua pengawa diberekat enggau penatai pemisi ke enda putus nya sampi aku au. Nyadi umas meh nya diatu aku ka nampung ka kitai cherita Kalong ba tusun kelapan. Tusun ketujuh peninga cherita tu. Leka ka aku naka bala sida Kalong udah tembu ngambuh begaga ke sangkuh, begaga ke sumpit, begaga ke terabai sida penyau baum ka nurun ngayau. Nyadi sekali tu baka utai ke baru magang Danjung. Kebuah pia orang ke nyadi ketuai kayau sida tu pan ukai orang lama tu. Kalong tu nembiak baru bisi 20 taun ke nya umur. Tang maya tu udah dasuh orang ngulu ke sida ngayau laban semua utai ke nyadi ba sida iya endang ari Kalong magang. Berengkah ari Kalong ke ditangkap orang suba. Orang nya nyau kumbai mati idup ba bisi pulai baru. Nyadi maya ke ngintu penatai nyambut pengerami penatai Kalong utai bisi nyadi dipeda sida iya enda disangka deh. Nyadi dia sida iya nyau penuh pengarap ngagai Kalong. Nyo nama deh chukup datai ba timpuh kenu ko cherita sida iya lalu nurun ngayau. Nyadi Kalong meh ngerumpang jalai ke sida iya, ngerembang jalai dulu deh, ngerembang jalai kitai nya dulu meh nya. Nyadi endang baka ke ngelama tu penurun sida tu tadi endang bekedang ke mimpi, bekedang ke burung ke manah ga tumu meleka ari rumah. Enggai ke bisi ninga burung kena manah pia deh ko. Tang keru semengat penurun sida tu mujur nadai ninga burung ke jai tauka mimpi ke jai. Mujur penurun sida. Nyadi tak pemai kalung laban enda nemu kini ke tunga utai ke dituju. Kenu ko kalung tu laban keterubah iya. Nurun ngepun ke orang ngulu ke orang ngayau iya tu nguji ngingat jalai dini endur orang ke nangkap iya suba. Kiya ke tuju ne baik. Nyadi kenu ko cherita bala sida serumah iya ke enggau iya suba ka ingat-ingat orang jalai iya ke nebai Kalong nya. Asai ke nengah tu suba. Nyadi bisi meh sida berunding nadai bukai tu dep pelaba. Sigi debai kalung nuju rumah ke enda alah kitai suba tu. Iya pama orang dia pia ku sida iya laban dulu suba sida iya enggau kalung ayau. Nyau ngerari kediri enda alai. Nya. Tang Kalong ngingat sigi ka nuju ke iya. Suba amat menda alai pia deka ati Kalong. Kalong enda nyebut ngagai sida iya, iya ka nuju menua nya. Semina iya tau majak ke pejalai orang ai nyadi nikal. Laban iya ke ketuai ngerandang jalai nitih ke iya aja nya tak dipajak ke sida. Nyadi ba rantau jalai kenu ku cherita mayuh meh utai ke baka ke bisi ngachau sida iya tang utai nya ulih delaban kalung magang. Kapa enda macham meh utai ke dipansa kitai sebelah kampung. Bisi jelu mangah meh utai, bisi jugam meh utai baka iya endang sigi baka diau ba kampung. Nya ukai ketegal burung kitai jai. Da kampung endang sigi macham utai. Kadang-kadang antu meh kenu ko tang kalung tu nadai takut ke antu. Nya ngasuh sida iya alit amat ati. Enti antu munyi kenu ko antu ke ngachau endang sigi digagai iya, iya nadai nangi ke utai nya. Kadang-kadang ninga utai kena menuku deh bemunyi tersubuk kin. Nemu nadai kaluang tu tadi deh. Nemu nadai da peda sida iya lebuh kaluang tu ke ngiga utai ke munyi nya. Nya ga penyelai kaluang tu. Tang meh sekali enda udah meh umbah iya pengelama kenu ko kaluang mulai kediri baru uhh nya kaluang tu enda takut ke antu. Nyadi empai nemu kitai nama kebuah kaluang enda takut ke antu ke ngerau au. Nyadi. Awak simpan kitai dulu nya. Nyo nama deh sida iya ke begulai enggau Kalong tadi nyau nadai penangi keh laban tiap kali ngetu ba utai ke bisi nyelai-nyelai tauka bisi kara nyadi semua utai ke enda manah kenu ko endur ngetu bisi amat ka bisi antu munyi. Tang meh Kalong nadai mimit takut ke utai nya. Ti utai nya munyi. Tak iya angkat ngagai nya penyelai ulah kalung tu. Nyadi leka kitai nya diatu ngenang sida iya ke nyau majak ke pejalai sida iya nitihka kalung. Nyau ke puas kenu ku cherita dia meh siko ari bala sida iya ke bisi enggau ngayau suba lalu bejaku apu. Unggal Kalong, nama tu tak baka ke debai dik ngagai endur kitai ke ngayau suba tu. Asai aku bisi aku mansa endur tu lebuh maya kitai ke ngayau suba tu. Pia deko nyaru, nyaru nya tadi sida serumah iya nya. Kenu ko cherita eh anang munyi kitu meh kitai suba. Kitai udah ngerari kediri ingat kita. Ketawa sida iya. Nyadi diatu maya kitai bebalas maya kitai nebus kitai ke udah rari kitai ke udah alah laban sida iya suba. Enda ingat kita mayuh bala kitai tinggal nyadi sekali tu au peluang kitai tu. Ngambi ke sida iya nemu sapa kitai. Nyadi enti nitih ke penemu aku ketuai sida iya kitai anang munuh iya. Enti ka rari awak ke rari tang ke engka bala sida tau bunuh kitai magang ngambi iya nemu diri. Pia deh ko Kalong. Nyadi ba runding Kalong tu ketuai sida nya kedia. Endang sigi tuai rumah garu suba deh. Kalong ni enda ingat deh iya penudi rari ari tu suba debai Keling Sebayan iya ke pulai. Nya iya nyuka napat nya kiya baru. Kenu ko cherita. Nyadi ninga Kalong tak nyebut. Utai ke dituju sida iya endang utai ke ngalah sida suba. Bisi ati sida ke bukai nya sengit-sengit kenu ko. Nyu bisi berandau meh sida iya. Amat pama utai kitu. Kitai enda tau enda bejimat pia deka bala bukai laban udah ngasai kami suba ka ngalah ke rumah orang ditu. Ukai tak alah laban. Sida iya pama udah besaup ke kitai. Chukup mayuh orang dia. Pia deh ko sida nya tadi bekenang ngagai bala ke bukai tang Kalong nadai beluli ke jaku sida nya. Iya ngasai kediri udah tau enda disabung diatu deh ari nya tadi tang iya tak pajak ka. Iya meh udah semak enggau rumah Kalong laban endang sigi ingat Kalong tu Kenu ko cherita nyimpan dendam deh, nyimpan pemedis ati udah kulun orang dia. Nya kalung tu ka keran amat ngingat ke jalai iya ke kia suba. Ukai ka ngiga munsuh bukai sekali tu. Endang kia keterubah iya. Kenu ko. Nyadi sekali tu kenu ko cherita. Sida iya nya udah semak enggau rumah. Kalung enda ibuh ngabah rumah kin pan iya udah nemu sida iya nyau semak enggau rumah. Kalung lalu bejaku, Nyadi dep pelaba ka aku umbas kitai ngetu ditu ngaga langkau pemansuh. Nyadi hari tu aku ngemai 2-3 iko ngabas. Rumah sida kin ila. Angka bisi berubah pengudah aku ke ngelari kediri tauka mulai kediri ari endur nya suba. Tang enti iya agi baka nya nadai nyadi ke penanggul kitai niki ke iya. Pia deka Kalong. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi au us aja enda entu nyengala amat au. Laban udah nemu orang dia amat kering lebih agi tuai rumah garu. Ukai utai patut delaban. Tegal tu rumah garu tu suba aruh iya nya nangkap Kalong. Ha. Nyo nama deh sida alu nganti dia. Nganti hari ke chukup endur Kalong ka ngabas pengerapit rumah sida dia. Nyadi chukup meh maya tu pia ku Kalong. Kalong lalu ngemai 2-3 iko enggau iya ngabas ngerapit rumah munsuh. Angka bisi berubah meh nya. Enti agi baka suba nadai ngachau laban enti bisi berubah ngambi ke bela berunding bekeni ku gaya niki ke rumah kiya. Nya utai ke kebuah Kalong ka ngemai ukai ketegal Kalong takut. Kenu ko cherita nya nama deh dipilih iya 2-3 iko nyaru dipilih iya buya enggau anan enda agi ngemai orang rumah bukai deh. Bala sida andih bala sida legai au bala sida antau enda debai iya. Ukai nadai mayuh orang rumah bukai sida tu bisi meniga buah rumah iya ke nguji kediri kiya tadi 3 ke 4 buah rumah sida tu. Mansang kiya. Kenu ko cherita. Aa nyadi utai ke nyadi ba sida tu lebuh maya ke bejalai ka ngabas pengerapit rumah. Nyadi sida laban ke endang betuai ke Kalong, Kalong dulu. Iya menyudah semak amat enggau rumah. Sepi Anan Nyaru. Enggau buya. Asai ke begetar tanah dindik utai deh laban utai. Apu salah tu Kalong. Pia deh ko sida tiga iya. Enda aku enggau deh ngabas utai kin. Sepi deh tu udah nemu penatai kitai orang tu. Pama tanah ka beketu nadai kala asai tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita enda berani nyaru buya enggau andan enggau ngabah pengerapit rumah. Engka tu aja kami tiga. Enti deka ngabah nya kin, dik meh. Kami udah nemu suba. Rumah tu meh ke ngasuh kitai mayuh mati suba, ngasuh kitai rari. Dik kira benasib ditangkap sida iya. Pia deka an-an nyaru enggau buya bejaku enggau Kalong. Ndai. Lapa ai baka nya deh. Ih legi, kumbai kita salah ga penemu aku. Enti aku madah ngemai kita chara tu baka tu. Pia deh ko Kalong, enti kitai bela meda legi kitai bela berunding baka ni ko chara kitai ka ngalah ke rumah tauka niki ke rumah. Nya aku ngemai kita. Enda. Sigi enda. Laban tu udah nemu ira tu. Ngasai ke tanah tu nyau beketar. Kada enda sida tu udah ngipa kitai deh. Pia deh ko. Nyaru tadi. Meda sida iya enggai Kalong kenu ko cherita nganti ditu ga kita tiga. Anti kita enggai aku kediri ngabas nya. Tu ukai nyerang tu deh. Nama utai ke nangi. Ngabas aja enggai ke rumah sida nya bisi berubah kuta sida. Anti baka kuta ke agi suba maya aku ke ditangkap sida ditu. Nadai meh nya nyadi ke penanggul. Aku takut ke nya bisi berubah pintu kuta nyu dibukai. Nya utai ke nangi ke aku. Pia deh ko Kalong tadi. Enti pia dek aja mengabas gin. Kami tiga nganti ditu. Nganti dek manjung baru kami tiga datai ngeseh. Pia deh ko Nyaru. Nyadi kenu ko cherita Nyaru nyebut nganti Kalong nya manjung tak belaban enggau musuh iya ke balat da Ngasuh tanah nya begetar. Nya baru sida tiga iya ka mansang nulung Kalong. Pia deh ko Nyaru. Tang ba ati Nyaru ukai baka nya. Sema Kalong nya tak manjung rari sida tiga iya. Utai nya temu enda alah. Aa nya iya ke amat amat iya. Ukai te ka enggau nulung Kalong sema Kalong nya manjung. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh kenu ko cherita. Kalong lalu bejalai ngabas kuta. Sekali, Kalong meda nadai berubah kuta nya. Agi baka suba. Udah meh Kalong nemu kuta nya baka nya, Kalong lalu nikal kediri ngagai endur sida iya ke ba langkau pemansuh din. Nyadi sebedau datai ba langkau pemansuh nya meh iya. Betemu enggau nyaru buya enggau adan ke nganti ba tisi jalai dia tadi. Bah, baka ni peda deh unggal, unggal Kalong. Pia deh ku nyaru. Eh, nadai berubah unggal. Baka ke suba. Nyamai ditiki nya. Pia deh ko. Kalong bejaku enggau sida iya. Tak ngenyamai-ngenyamai ke utai deh. Utai enda diperati ke deh amat tak nadai lama deh ke nyenguk kin. Nyau mulai kediri. Pia ku nyaru nyadi enda tau pia kitai ke dikarap ke orang enda lah. Nyu tebalit utai ke nyadi lagi. Pia deh ko Kalong deh eh ko nyaru bejaku enggau Kalong. Nyadi nadai pama aku madah ke nyamai. Nyamai utai nya. Pia deh ko Kalong. Nyadi sida iya lalu pulai ngagai bala sida ke ba langkau pemasuh. Kenu ko cherita. Nyadi pulai sida iya ngagai langkau pemasuh datai din laban ke agi tumu Kalong ke ngemai ngabas pengerapit rumah musuh tadi. Ba rumah garu tu, rumah orang ke nangkap iya suba. Agi tumu nyadi pulai sida kin kenu ko nganti maya ke chukup ku Kalong tang nyaru buya enggau anan tadi udah ngasai ke utai ke nyadi enda entu ka. Sida tiga tu enggau Kalong dulu. Tan entudi orang ka Kalong tu enggai jauh sida tiga nya ga ngumba endar. Bakih dah nya. Nya. Laban bai ati takut nyu nadai entu beluli ke bakih lain. Suba ukai enda bakih amat amat tu. Tuai rumah Bunung tu chukup manah. Sida nya manah enggau Kalong. Tang tu bai ati takut nyu nadai ngira pemanah nya agi. Kenu ko nya. Salah baka nya. Kitai makin takut makin betulung kitai. Nyadi nyaru buya enggau andan tu. Runding takut enggai ngemal kalung agi ka dudi. Nyadi kenu ko laban ke kelalu tumu. Dia sida iya bela nuduk kediri nganti maya ke chukup kenu ko kalung. Nyadi nganti maya ke chukup sida iya bela gali. Enggai ga muntau diri deh. Angkang enda nyamai enda gali meh nya. Bela gali. Kenu ko. Tak enda mukai-mukai maya ke gali Kalong lalu bemimpi. Ih Kalong nama bala dik ke tiga iko nya tak ngenakut nya. Aku ke datai nya. Enggau dek enggau kita tiga ngabas pengerapit rumah munsuh aku ka meda. Angka amat munyi ku dek angka nya bisi berubah. Nya aku ka enggau angkat bebala dek nya. Nyau takut nadai endar lapa sida nya baka nya. Pia dek ko Keling Sebayan bejaku enggau Kalong. Nyadi Kalong anang guai. Niki ke rumah ngapa deh anti empai chukup maya ku aku. Pia deh ko Keling sebayan bejaku enggau Kalong dalam mimpi. Anti baka nya tak ni ku dek maku tu pia deh ko Kalong. Ni maya ke chukup. Nyadi maya ke chukup kira dini hari mabok. Bisi aku datai ngemai dek nawih dek nya baru tua dulu anang ngasuh bala dek nya. Pia dek ko Keling sebayan bejako enggau Kalong. Tak ingat enti ku empai datai empai ngemai dek empai chukup nya. Angka orang empai tinduk. Pia deh ko Keling Sebayan. Nyadi kenu ko cherita Kalong Aut Dani nya baru ingat ke nya mimpi utai ke begetar sepi sida tanah ke begetar nya endang sigi Keling Sebayan ngenatai kediri ka nulung sida iya. Tang penyelai Kalong tu ga enda madah ke nyaru buya enggau anan. Nya penatai Keling Sebayan enda iya madah. Tang nganti meh sida dia. Kenu ko cherita. Nyo nama tegali meh sida iya. Nyadi udah sida gali kira nyo chukup ka dini hari, dini hari dalam kenu ko cherita Kalong lalu angkat nganti penatai orang ke ngemai nya tadi. Anti datai empai ga datai. Anti datai empai ga datai. Apu. Nyadi bala ke bukai ke tuai dia kenu ku cherita berati ke kalong sida pa udah angkat magang. Nyadi bisi sida nanya nya udah dini hari mabok kenu ku cherita empai ga kalong tu angkat. Neh igat kalong pia deka orang bukai nya bekeni bai dek runding dek. Ni maya ke betul endur kitai ngalah ke rumah nya deh gat. Pia deka sida iya nanya kalong. Empai aya lubah ke angka orang dia empai tinduk. Pia deka kalong bejako. Kenu ko cherita pedih pala bala orang ke enggau dia. Maya nya nyu dini hari mabok. Kumbai kalong orang dia empai tinduk nya empai angkat. Kebendar iya orang nya udah baru ka dani deh. Maya nya ukai empai tinduk. Nama kalong tu tak tunjang penemu. Orang udah dani maya diatu kumbai empai tinduk. Pia deh ko sida iya. Nyadi nyaru buya enggau anan. Kenu ko. Heh dep pelaba ka aku. Angka tak nikal kitai tu baka salah udok ke bisi peransang. Pia deh ko nyaru. Angka unggal kalong tu udah ngasai ke bisi orang ke pama dia. Ukai ina kitai ngasai kemari nyu betal tanah deh. Angka orang dia udah ngipa kitai udah nemu. Angka iya berunding ke nya. Nya kebuah iya empai ka ngemai kitai angkat kin agi berunding. Bisi kitai tu nikal enda nyadi deh. Anti kalung nya takut ke orang nya. Enda patut iya enda jera orang dia nangkap iya suba. Pia deh ko nyaru bejako enggau buya enggau andan. Sida enda nyebut enggau orang bukai sida tiga iya aja. Kenu ko cherita ukai ke sida tu jai to enda. Enda sida tu jai enggau kalong deh. Nadai mimpi sida nya jai tang ngenang ka enti kalong mai nikal sigi ka laban sigi nemu orang dia ukai utai patut tangkup sida iya. Nya utai ke dikerari ke suba. Pia deh ko runding. Nyadi. Anti sida iya kalong ngemai mansang kin nyunda ga. Nyau udah tekerebak tawas ari tadi. Kenu ko cherita, kalong tu alit mati laban kalong tu mensia baka sida nya deh. Nganti orang ke chukup tinduk munyi ko Keling Sebayan baru Iya ka ngemai ngalah ke rumah. Tang tu nyu udah tawas ari. Empai ga Keling Sebayan nya datai ngemai iya kin. Nyadi iya ngira kada enda bula mimpi tu. Tusah mah arap ke mimpi tu. Tu nyu tawas. Pia deh ko Kalong. Nyadi kenu ko cherita iya menyudah Tampak tanah bah. Enda nyadi meh kitai tu. Pia deh ko bala ke bukai orang ke tuai tu nyu regas mata orang peninduk udah chukup hari nyu udah tawas baka tu baka ni ko ka debai ngalah ke rumah nya. Nama enda nyadi kitai igat nama nganti hari bukai pia deh ko sida iya. Nyadi aya ni tau enda nyadi. Bedau. Pia deh ko Kalong. Kalong tu enggai madah sida utai ke nyadi ba iya. Tak bejaku ke nya aja. Nyadi tak enda lama udah nya kenu ko cherita dia meh orang nya tak bisi bejaku enggau Kalong ba dedinga Kalong bah Kalong. Pelaba ke udah tinduk orang maya diatu. Benung mata ka amat tu. Laban hari tu nyudah malam. Pia deko Keling Sebayan bejako enggau Kalong. Kalong tu tadi ka ngumbai jako Keling Sebayan nya bula enda enggai ke nyadi. Laban hari tu tawas Keling Sebayan madah ke orang dia udah tinduk. Nyadi kenu ko cherita iya nya pan anang nangguh ke agi pia deko Keling Sebayan aram. Enggau aku. Nitih ka aku. Pia deh ko Keling Sebayan jaku enggau Kalong. Nyadi Kalong lalu ngerah bala iya. Bah. Mupuk kitai. Udah chukup maya tu endur kitai ngenatai kediri ngalah ke rumah munsuh nya. Pia deh ko Kalong bejaku enggau bala sida ke dia. Apu. Nadai nemu bai deh maya tu. Igat. Enti enda nganti pegila sekali. Tu enda ulih iya beketu nyu udah dani magang orang dia. Pia deh ko bala sida nya tadi bejaku enggau Kalong. Eeh titih ka aja. Enda aku sigi enda enti debai deh siang hari nadai kala kami tu ngalah ke rumah siang hari. Semadi meh kitai endang sigi udah bepantap hari malam datai ke siang hari. Kati ku enggau tang enti mungkang siang hari beketu iga. Enda aku. Ati dek ka, tu ga penemu dek. Ni ku dek ga, kami ngelila ke dari jauh tu aja. Pia dek ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita, Keling Sebayan nya tadi meda Kalong tak tegenung ngangau ke bala iya. Bala iya nya enggai, enggai nyerang siang hari. Amat neh kitai enggai kita ka, enggai kita neh. Baka aku meh kita nya. Bela takut kitai. Nyadi. Kenu ko cherita, Kalong tu laban iya nemu Keling Sebayan endang sigi nadai utai dikenangi sereta kering. Nya nyadi angkat meh tudah Kalong. Tak maya Kalong ke enggau bejalai kin, peda Kalong orang ke ba mua iya. Nyau udah penuh dulu deh, dulu ari Keling Sebayan udah nganti din bala ke debai Keling Sebayan nya tadi. Macam-macam antu iya ke bisi debai Keling Sebayan nya. Antu Sebayan meh nya. Bisi bagang antu gamal ke begambi iya ke melut mata ke sigi mata semua macam bisi magang din. Kalu anak takut laban iya endang udah dipadah ke Keling Sebayan nya bala iya magang. Nyadi nyau berunding Kalong tu tadi patut meh iya tu tak ngemai aku ngalah ke rumah siang hari. Tak entu sebayan magang ke debai. Pia deka runding Kalong. Nyadi kitai bela nemu siang kitai nya malam orang sebayan, malam sebayan nya siang kitai. Aa nya tu tadi deh. Kebuah Keling Sebayan nya tak ngemai iya ngalah ke rumah siang laban ba sida iya hari nya malam. Nya. Nyadi kenu ko cherita bala Kalong ke bukai nadai nganti dia. Kalong amat begulai enggau sida nya. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi tak niki ke rumah begulai enggau Keling Sebayan tadi. Nya ke ngulu ke sida iya. Bala antu-antu ke bukai. Utai ke nyelai tu bala Kalong nadai ulih meda sida Keling Sebayan nya. Tak Kalong nya aja ulih peda sida iya. Nyadi tak tawas mari. Terang amat sida iya meda. Kenu ko tang sida enda enggau kin peda Kalong tu niki ke rumah. Apu. Amat berani meh Kalong pia deh ko. Sida iya tadi kenu ko cherita. Nyadi kita nemu apai Kalong tu deh tuai rumah Bundong bisi enggau tu. Enda berani meh ka gia ngelak ke anak kediri kin. Angka anak tu amat. Orang ke tulung tu enda alah tunda, aku tu ukai betulung tu mati aku tu lagi. Engka nya baka nya kini runding bundung tu. Nya iya enggai enggau nyadi amat kalung aja. Tau niki meh kalung ke rumah ke. Peda enda lama udah kalung niki ke rumah. Dinga tau begau orang rumah gin. Kenu ko cherita. Nyo nama nyu bekena nya utai. Ari setak ulu sampai setak ili. Pia mega ari setak ili sampai setak ulu. Tak kin kitu. Utai dia ke bekena nya aja. Kenu ko nyadi nya te ke didinga sida iya balat ke munyi utai dia dinga orang deh. Tang meh orang ke ba rumah nya ke pedih amat laban nya. Nadai dipeda utai laban te ninga redup utai aja. Nyadi enda lama sida dia punas. Orang ke dipeda sida iya endang kalung aja. Tang sida iya ka ngelaban tudah kalung lalu empai datai ba kalung udah demal ke orang sida iya. No. Baru ka ngelawa kalung udah ke demal ke orang. Nyadi iya ke sigi dengah kalung ni buh kira mayuh ga iya ke dengah kalung. Nyo nama laban hari ke sigi tawas malik kalung ngagai ruai ke puting Makulu Undal. Dia baru iya meda tuai rumah garu. Nyadi ruai tuai rumah garu tu ba tengah-tengah kalung tu tadi ka napat kia. Tang tuai rumah garu tu tadi nyau udah kulu kin. Nama gaga ke setak ulu. Nemu nya ka rari, nemu nya ka ngetan ke ari ulu nyin. Enda kitai nemu. Tang iya udah setak ulu, nyadi kalung lalu ngangau kia. Tu tuai rumah. Pia deko garu. Pia deko Kalong, tu aku datai baru ngabas dik kitu. Pia deko Kalong, malik iya amat meda Kalong. Nyadi dipeda iya tak Kalong siko aja tang bala ke setak kili kin nyu udah telengkai magang rebah deh laban orang. Nyadi maya nya bala iya ke setak Mengkulu nyin iya ke agi bisi idup tang ngetu magang. Nadai ga bala Keling Sebayan ngelaban orang kin, angka iya anang sigi ngasuh Kalong nya ngelaban orang nya. Kenu ko nyadi meda ke nya. Apu ulun aku suba nya deh idup baru nyu regas agi dikelala iya gamal tubuh nyu manah pia deh ko berani amat iya nya. Tak mansang kitu. Hah legi meh deh. Enda patut deh nya tak enda lah laban aku. Pia deh ko. Garu deh, tuai rumah Garu. Kenu ko cherita, tak bansa meh tuai rumah Garu ke. Tak belaban enggau Kalong dia. Ha, amat tegar ah. Tuai rumah Garu nya. Nyadi sida Keling Sebayan engka enda sigi ngelak ke Kalong maya nya. Tedemal ke tuai rumah Garu terabai iya ke dikena Kalong. Kenu ku cherita. Putus dua. No. Terabai nya deh. Nadai utai deka nangi ga tuai rumah garu. Aku enda nemu nama kebuah tu rari ke setiap ulu tau deh. Nemu nya ka ngetan ku Radin atau ka ngelaban munsuh ke din. Tau ke iya nya ka rari nya kena temu. Laban nadai meda iya enda depadah ke ditu. Tang udah Kalong ngangau ke iya, iya lalu mansang ngagai Kalong ke iya. Laban Kalong aja ke dipeda iya. No. Nyadi tau belaban enggau Kalong, terabai Kalong lalu putus. Kenu ko iya meh udah nya meda terabai kalung nya putus lalu demal ke kalung tadi amat tekena ah kalung depantap tuai rumah garu. Peda duku tuai rumah galu garu nyu baka ke mantap ko getah. Kenu ko tang pulak nasib enda kena kening iya empu. Mantap belakang tudah kalung. Noh laban te kecit ari belakang te mal ke belakang kalung nemu nya sigi ngelak ke baka nya. Enda nemu nya sigi dasuh keling sebayan ke dia ke baka nya. Kenu ko nyadi meda utai ke ngelai nya. Apu amat pama meh mensia tu enti baka nya. Pia deh ko tuai rumah garu. Patut meh ato suba ulih ngidup kediri, ulih ngerari kediri. Ukai ga ukai kalung ke suba tu. Pia deh ko tuai rumah garu antu tu. Pia deh ko tuai rumah garu. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah garu ka nguji ngelari kediri. Tang lebuh maya ka ngelari kediri dia mekalung tadi. Tang nendang betih tuai rumah garu. Raya pemesai ah. Betih tuai rumah garu. Betih tuai rumah garu lalu patah. Kenu ko. Tang patah meh betih tuai rumah garu dia meh kalung tadi lalu mantap pending tuai rumah garu. Nyadi tu ke kelai dek. Laban dek udah bulun ke aku suba. Pending dek tu bai aku sepiak tu aku enda munuh dek. Nyadi enti dek berani, dek amat tegal kering, giga dek aku ke menua kami kin ila. Nyadi pending ditu ambi dek pulai, kaki ditu nya nitih penyampat dek empu berubat. Enti dek jampat merubat jampat ga gerai, jampat ga sekuman. Nyadi jampat ga dek ngenatai kediri ngagai menua aku kin. Tu ngambika bisi dipadah ke dek ngagai orang ke ba menua kita tu. Aku tu Kalong datai bebalas ke kami ke udah dalah ke kita suba, aku udah dikulun kita. Nyadi aku enda ngambi dik kulun, nadai beguna ulun aku, nadai utai enda ulih kereja aku. Tang tu kena aku ngingat ke dik. Gumpul magang bala kita enti dik berani bai datai ngagai menua kami. Giga aja menua kami Iban. Pia deh ko Kalong. Nyadi kenu ko cherita, Kalong udah bejaku mui nya, iya lalu mumpung kepala kengka ke udah mati betegaring ja sebelah ruai nya. Kenu ko. Nya nama deh mayuh meh pala digumpul tudah Kalong. Nyadi udah Kalong ngumpul pala nya dia Keling Sebayan bejaku enggau iya, nyadi kami mupuk Kalong. Pala nya teni ku dik ka ngemai. Ni alah bai dek bai aja nyadi bala dek tau ngasuh ngumpul kediri kitu legi enti sida ika pia deh tang ingat pesan enggai ke bala dek munuh iya ke udah dipatah keri kaki nya. Kitai ka meda pemerani sida iya enti sida amat berani datai sida agi menua dek kin ila. Pia deko Keling Sebayan nyadi kenu ko cherita Keling Sebayan ne tadi madah diri mupuk laban hari tu nyau udah jauh malam. Pia deko Keling Sebayan nya nyadi mupuk meh sida iya. Nyadi hari nya ke bendar iya nyu udah datai ba tengah hari iya ke dikumbai Keling Sebayan nya jauh malam. Nyadi Kalong tu udah nemu nemu utai ko Keling Sebayan semua utai ke dikereja sida nya endang tebalit magang-magang. Tang pengering sida sigi amat kering. Nya Kalong ngumpul pala lalu bai pulai ngagai bala sida kin. Sida ke nganti din tadi kumbai sida mati meh Kalong. Tang sekali meda Kalong tengema utai kumbai sida ngema utai ke diberi orang rumah nya. Udah sida ninga utai bekedanja din tadi. Tan ngempas kalung lanyi kenu ko nya baru sida meda dalam lanyi tan tu pala memegang. Pala iya ke udah dipumpung. Nya baru sida meda amat pama meh laban kalung tu. Enda ngemai kitai ngalah ke rumah pemanjai nya. Enda lebu amat kitai tu enggau iya. Bisi amat orang ke deka pia ku sida iya. Nyadi kalung empai bisi bejaku ngasuh sida nikal kin ngambi pala ke deka sida iya jam kitai madah umbas meh nya nyau kelalu jauh pia deka jam. Nyadi peninga au cherita kalung ba tusun ke lapan leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru aaa enti maya aku ke bisi hari nya nyadi arap kita teperindang au mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.